jih. Nyan mantong sebenarnya. Ka lheueh lôn bi sebagai kriteria jih. Phon nyang beuhe, ya kan? Nyang beuhe berdialog dengan nasional, dengan Indonesia. Takalon soe, ya kan? Nyan nyang carông nyang na pendidikan, nyang na pendidikan, nyang mampu berbahasa secara nasional, lokal, internasional, ya kan? Karena nyoe masalah Aceh nyoe harus diselesaikan ureuëng carông, ureuëng nyang na integritas jih. Nyoe bék sampai nyang bangai meuteugom lah. Jadi kemudian, meuulang-ulang geutanyoe, maka lôn sampaikan dilée seruan lôn kepada mandum bansa Aceh, untuk kiban nyang terbaik lah. Seperti lagée miseue Teungku Nasir Jamil, nyan lôn kalon ureuëng nyang mampu. Jadi ukeue beutampil ureuëng nyang mampu meusti. Lagée Teungku Nasir Jamil. Meunyoe nyang laén-laén ramé sih. Setelah lôn kalon di Jakarta, watée acara kheun Taman Mini nyang di Jakarta, le that tokoh-tokoh Aceh luar biasa. Pakon han bermunculan? Karena dipeumaop ureuëng laén sih. Ureuëng nyoe hai nyang paké sama keudroe-droe kan. Nyan mantong sebenarnya. Ka lheueh lôn bi sebagai kriteria jih. Phon nyang beuhe, ya kan? Nyang beuhe berdialog dengan nasional, dengan Indonesia. Takalon soe, ya kan? Nyan nyang carông nyang na pendidikan, nyang na pendidikan, nyang mampu berbahasa secara nasional, lokal, internasional, ya kan? Karena nyoe masalah Aceh nyoe harus diselesaikan ureuëng carông, ureuëng nyang na integritas jih. Nyoe bék sampai nyang bangai meuteugom lah. Jadi kemudian, meuulang-ulang geutanyoe, maka lôn sampaikan dilée seruan lôn kepada mandum bansa Aceh, untuk kiban nyang terbaik lah. Seperti lagée miseue Teungku Nasir Jamil, nyan lôn kalon ureuëng nyang mampu. Jadi ukeue beutampil ureuëng nyang mampu meusti. Lagée Teungku Nasir Jamil. Nyan cuman, peue keuh kemudian ka siap, lôn deungoe ka siap. Meunyoe mudah-mudahan Teungku Nasir Jamil lagée peue nyang peunah lôn sampaikan, droeneuh ék. Karena pakon lôn peugah droeneuh ék? Masalah keukuatan rakyat ramé droe jeuet tabitungkan. Teuntra-teuntra nyang keucewa, nyang hana peureumeun sama nyoe, nyoe pasti akan diinginkan ureuëng-ureuëng lagée droeneuh carông peugah bak Teungku Nasir nyan. Nyoe neuseugerakan neutampil. Karena meunyoe hana neutampil ureuëng-ureuëng carông, nyoe dianggap oleh rakyat keucewa, maksud dia, rakyat seumiké treuk, nyoe peue hana lé nyang carông ureuëng Aceh. Ha, kan? Masa untuk maop-maop, dipeumaop, nyan ka lé jeuet gubernur. Ka lé habéh masa 5 thon. Ka lé kaya droe tok. Teuntra hana peduli, aneuk yatim janda hana peduli secara ekonomi. Hana tanggung jaweueb kan? Nyoe nyang gagal lôn kalon. Maka lôn seubeutôi jih ingin si bertemu kembali dengan Nasir Jamil, lôn keuneuk jak tanyong peue ka na keusiapan untuk mencalonkan lom. Karena lôn kira droeneuh layak that jih, Teungku Nasir Jamil layak that jih. Karena nyoe sosok nyang kritis secara nasional lôn kalon. Dan na argumen-argumen berdebat jih dalam penyelesaian peue mantong kasus. Dan ahli mengerti hukum dan mengerti politik, baik secara nasional, lokal dan internasional. Nyan sering lôn peugah. Maka kepada mandum bansa Aceh, bék lé teupeungaruh ngon maop jih. Karena nyoe masalah Aceh uroe nyoe adalah masalah kesejahteraan rakyat di daerah pike, ekonomi rakyat di daerah pike, dan keadilan beumeurata. Karena Aceh kon saboh lintas, kon Pidie tok, kan? Kon lintas timu tok jih. Kon Banda Aceh tok, atau kon lintas barat tok, kon lintas teungoh tok. Jadi, geutanyoe nyoe luwah, Teungku. Jadi, beulahé sosok peumimpin ukeue nyang nasionalis Aceh jih, nyang memikirkan untuk seluruh wilayah, nyang siap menyelesaikan persoalan Aceh. Ha, jadi, soe beurangkasoe jih. Ya, jadi, lagée maksud jih, uroe nyoe meunyoe lôn kalon Teungku Nasir Jamil, ha, layak that, cit layak. Jadi, akhé jih nyoe terangkat harkat martabat bansa Aceh lagée masa awai. Karena setiap pemimpin, gubernur, bupati dan keuchik, ureuëng nyang carông, ureuëng jeuet agama, ya kan, sigoe-goe jeuet geubaca khutbah, ya kan, sigoe-goe jeuet geudong imum atau na kuliah-kuliah, yeuhôi aneuk-aneuk mahasiswa, berarti Meuhi sidroe gubunur jih. Nyoe peureulée lôn peusampoe di sinoe. Nyoe peureulée lôn peusampoe di sinoe. Seumoga bék sampai teujeubak deungon pola-pola mafia jih. Hanya meunyoe mafia ka dipike keulompok droe tok. Ha, jadi ipeugarang-garang keulompok droe, ipeumaop-maop keulompok droe. Jadi nyoe uroe nyoe Aceh nyoe milék bansa Aceh. Mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk memimpin Aceh setelah terjadi Helsinki. Ha, nyang penting bék diék si Ahok, bék diék awak-awak luwa lah, bék diék, miseue lagée Anies walaupun nyan carông lagoena, nyoe bék na bansa droe teuh. Nyoe nyang lôn maksud si. Ha, cuman meunyoe nyang laén-laén ramé si. Setelah lôn kalon di Jakarta watée acara kheun Taman Mini nyang di Jakarta, le that tokoh-tokoh Aceh luar biasa. Pakon han bermunculan? Karena dipeumaop ureuëng laén si. Di ureuëng nyoe han ék nyang pake sesama keudroe-droe kan. Karena sama bansa Aceh. Jadi peureulée geupake ngon Indonesia, peureulée ta-argumen nyoe ngon sesama bansa Aceh, nyan kon bansa tanyoe, nyan kon awak droe, nyan bahasa. Meukai lab. Jadi mungkin ureuëng nyoe, nyoe han beurani muncul ilée. Maka lôn peugah sinoe, baik Teungku Nasir Jamil atau nyang laén hana lôn sebut mandum lah. Ai lah, mudah-mudahan Teungku Nasir Jamil, keumeung lôn yakin gobnyan, yakin, ya. Ha, baru untuk teuntara agam, teuntara inong nyang keucewa barokon hana keuadilan, nyang tinggai mantong bak rumoh tiri hana soe peureumeun, baik nyan beukheun ex Tripoli pun hana soe peureumeun. Ya kan, bék dikira awak nyang ka ék-ék barokon na keuadilan bak teuntara-teuntara. Teuntara keucewa lagoena. Dan le that teuntara-teuntara telepon lôn, Teungku Syeki neumita calon sidroe, iklik-klik tu. Bék lé ata awai-awai. Bék lé ata awai-awai. Cuma sidroe kukira soe, lôn yue ék. Mang peue cara ku ék, ya kan? Geutanyoe hana partai. Karena uroe nyoe nyang mudah kon lewat partai. Jadi meunyoe seandai jih lôn, lôn peugah memang oke, pasti kupike terhadap bandum potensi peue dan harus selesai masalah Aceh. Meunan cit, lôn kira rak hana lôn untuk jeuet tadampingi salah sidroe, jeuet tadampingi. Teunang mantong ureuëng droe lôn peugah. Göt Teungku Syeki, kamoe meuikot droe untuk soe nyang akan neubri dukungan. Ilôn pun hana kuabri dukungan ban kaho. Pakon keumudian kupeugah Teungku Nasir Jamil, lôn peunah meurumpok ngon beliau. Peunah lôn duek, lôn peugah teuntang Aceh ukeue nyoe payah neucok alih lé ureuëng-ureuëng droe nyang na iéleumé. Baik iéleumé agama, baik iéleumé politik, iéleumé huköm, iéleumé peumeurintahan. Payah na, agar bék malée teuh. Bék dikalon lé awak nasional, lôn peugah, dianggap ureuëng Aceh bangai-bangai mandum. Ha? Karena nyang tampil bangai. Sedangkan nyang carông ka jitenggelamkan lé ureuëng bangai. Nyoe kon brat that ilab lôn peugah Teungku Nasir. Hai geujak geukhém. Geukhém katanya kan. Na umpok, na foto-foto lôn, hai geujak lôn kalon pada prinsip siap. Cuma ureuëng hana lé peugah haba nyang ka meusti hana that geutampilkan ambisius, ya. Hai geutanyoe sinoe lôn peugah, nyoe kon masalah ambisius lôn peugah. Nyoe peureulée tacok alih peusoalan tanyoe beujeuet taselesaikan dan beubeutôi-beutôi na perubahan. Terutama beuna keupastian teuntang penyelesaian Helsinki, kiban hak Aceh. Nah, nyoe untuk tadampingi. Ha, jadi untuk meunyoe memang Teungku Nasir Jamil, bak saboh uroe memang gobnyan ka geudeklarasi, lôn siap. Harap hana jeuet tim sukses pih hana peue lôn peugah. Lôn dukong secara independen. Karena kekuatan rakyat leubeh rayeuk daripada kekuatan partai. Cuman partai nyan kon jalur ék sebagai syarat di Indonesia, nah. Padahai saban cit, rak partai lokal saban cit. Rak partai nasional saban cit, nyang penting ureuëng Aceh lôn peugah. Rak partai lokal lôn deungoe kon koalisi kan, lagée PA, koalisi deungon Gerindra, leubeh awai awai nyang koalisi. Ya kan? Ngon Prabowo umpama kan? Saban. Hai lôn hana lôn kheun keu Muzakir Manaf, silakan. Muzakir Manaf ék aju hana meudaleh. Toh hana jeuet talarang. Larang. Tapi kon jeuet dinilai lé rakyat. Meusti jih nyan Muzakir Manaf kiban, gitu kan. Nyang laén-laén hana lôn sebut laén. Na meusti Muhammad Nazar kan, dan laén-laén lom, le lah tokoh, Haji Uma, le that contoh-contoh tokoh dum. Le that lôn kalon. Ramé, T. Nurlip, ramé. Tapi meunyoe lôn, lôn peugah, karena lôn pernah duek ngon Teungku Nasir Jamil kan. Lôn kalon karakter gobnyan super elegan memang. Dan punya kemampuan dan keberanian ka nyan. Ka, leubeh pada teuntra ka gobnyan. Hai geujeuet lawan dum, keubijakan Polri jeuet lawan, keubijakan beukheun peumerintahan, teumasok kan kon oposisi, nyan kan saban lagée geutanyoe lawan Indonesia jih kan. Maka lôn kira sosok Teungku Jamil nyan ka sangat oke. Sangat oke, sangat oke. Hai meunteuk takalon teuh, soe pasangan, soe pasangan Teungku Nasir Jamil. Takalon teuh, inti jih lôn hana meusti jeuet tim sukses. Apalagi lôn siap lôn bri dukungan secara independen. Keukuatan rakyat nyoe lôn siap lôn imbo. Asai bék nyang bangai inti. Asai bék nyang bangai.